Ti presentu a me zita! aspettari, ma chi su' quagliarenti? Maria, ma iu nun staiu capennu nenti, chi succedìu? Ora chi ci pigghiò? Chi ci mancanu i denti, ci manca? Lavoro vicino dove va na saetta vostra figlia. E pi mia fu comu un colpu di currenti quannu a vitti. Arristai scioccatu, innamuratu di l'amuri di vostra figlia. E ci cridu, mi piaci a idda che senza sex appeal. Signora! Sì? Ma chi era Taluanu? Chiddu ca facìa ntô circo? A quantu pari sì, fu na surpresa sulu pi mia, e vidi chi sorpresa! E figurati pi mia, che ero prima male di me e poi chiamo qua. E chi diciti, cummari Arcangela, nuatri nni nn'jamu a me casa, togliamo il disturbo ca già ficimu assai, amuninni. Un attimo solo, aspettate un attimo. Ca datu ca Caloriu parra bonu, iu ci facissi fari uno scioglilingua. Attenta, Caloriu. Ripeti poi dopo di me. Micu, quannu era nicu, si fici a naca ntôn pariticcu, cariu dâ naca, sbattìu a nuca e ristò nicu, eh? Micu, quannu era nicu, si fici na naca ntôn pariticcu, cariu dâ naca, sbattìu a nuca e ristò nicu. Macari parra bonu, chiancemu cu l'uocchiu, amuninni, amuninni a casa. Eu a sentivo. Ora però, ma no prima. Arrivederci. Arrivederci, auguri, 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 signor. Beh, vabbè, io allora a stu puntu mi nni vaiu, eh. Noi, cugnatu, poi ni canuscemu megghiu, va bò? Sì, sicuru vi canusciti. Sì, sì, ci videmu, ciao. Ciao, ciao, ciao. Ah, u vidisti? Ah? Ntô 2000 pò cumminari ancora matrimoniu. Bona mpignata. Ah, sì, bona mpignata era. A cassata è fatta chî patati. Mpignata era. Ma se tu non me l'avete qua, ne chiedere no. Sì. A voli cumminari stu matrimoniu? Era colpa di di cu parìa sta cosa? Mia, solu mia. Sempri mia! Ah! Madonna mia! Maria, chi focu ranni! Si dà sta vuci ntô paisi! E si dà specialmenti ô sindacu! Vidi chi quantu mi anchi un valuri chi mi hannu datu! E poi, ma lettera mia! Poi stamu sempri ntô pettu, guarda! No? Beh, io volevo ancora aspettare. Così, ma siccome voi non potevate aspettare, giustamente perché pensavate che io rimanevo zitella, io ve l'ho fatta dietro! Sto maggio è sempre suono, chi ci può fare? Scommetto che mio marito ha combinato tutte cose lui, sicuramente! Così facili si ritrova, che pari comu un baccalà chi sta tuttu u jornu ammuttatu acqua. Ma io comu no? Io? Lu dici tu ca ci scinnu! Ma comu no? Ma... No, no, niente, niente, niente! Un c'è rimediu pi tia! Ah! Ah? U sai chi fa? U sai chi fa? Allora ci movemu do, e quello che mi si muove dalla porta. C'è sta siennu disperatamente, picchì ormai assai amu fattu ridiri i cristiani. Ma siccome non stu casinu cu stu matrimoniu chi vulii cumminari, ma chi ci metti poi? Ma chi ci va a mia? Ci mettu n'autru ballu vecchiu. Oh, chi ci metti? Ci mettu 20 secondi.